全世界正笼罩在 K-pop 的狂热中， K-pop 的威力横扫全球。 TVN Asia 与 Cube 娱乐将共同开启一趟找寻新 K-pop 之星的旅程。 Cube 娱乐为韩国数大娱乐公司之一，旗下艺人有 Beast、 4minute 和 Gina。与 Cube 娱乐一同参与 K-pop 全球性的选秀计划，找寻新的世界级 K-pop 新星。全球性选秀计划 K-pop 猎星行动，新猎人在亚洲挖掘新星的漫长旅程已经开始。来自五个亚洲国家的十位参赛者将在 K-pop 发源地首尔进行一场生死淘汰战。唯有通过 Cube 设定的所有训练标准与表演任务之最后赢家，可获得成为 Cube 家族成员的机会。谁将成为下一个 K-pop 之星呢？来自亚洲各地的参赛者展现他们的热情，梦想着成为下一个 K-pop 巨星。终于，在激烈的初赛中，新猎人们选出了11名参与决赛的幸运儿。来自新加坡的 Marissa、 Jasmine， 香港的雷振阳、陈颖彤，台湾的管玉正、陈盈燕，菲律宾的 Charmaine 和 Rins， 泰国的 Sorn 和 June。 终于在激烈的初赛中脱颖而出的11名参赛者来到了韩国，第一组抵达的是谁呢？I was so surprised. I can't believe that I'm the one of the top 11. It feels like I'm a star. They're filming us like that. My first time to Korea, it was obviously very cold because Thailand we have only two weather, hot and rainy. Finally, 等着11名决赛参赛者的真正挑战就要展开。I saw the shuttle bus covers a lot of poster of Cube artists. I really want to be part of them. I wanted to come to Korea on my own with my siblings or my friends. I mean, I got talked to and I was able to come here to do something that I wanted to do. 在一段长途车程后，他们抵达了宿所。 K-pop 明星宿所究竟长怎样呢？我觉得很高级，我以为会住类似公寓啊什么的，可是我觉得那个地方还蛮舒适的。他们对于能住在如此豪华的宿所感到很兴奋，
这就像身处在超级巨星的家中。I watched a documentary with Beast, and they had this, this dorm that was pretty small. So that was what I was expecting, but yeah, it's actually very big and very comfortable. Oh. Jasmine 跟他是室友，同个房间，然后就是有事会互相分享这样子。Gola, I guess, and she's also really nice. She's willing to talk to all of us and spill out her feelings. And I could actually talk to her like she's my sister. I can get really close to her and tell her my feelings.I call her Gongju, and she's like very quiet. And first, I thought that she was like taking everything very serious. How about you? How many years you dance? 6 years. Sometimes you teach me. Okay, you teach me singing. yeah, it was good. He's really kind to me. We talk a lot of things. I love that.Korean as well. Top 11. Welcome to Korea. Oh! 다 왔으니까 청소를 해야 될 집. 청소를 해야 될 집을.청소를 해야 돼 집을 오케이? 자기 방은 항상 정리하는 거는 그건 있으니까 스타트 Baby I'm so lonely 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 lonely十一名决赛参赛者到达韩国的第一天，等着他们的是许多兴奋与期待。早晨醒来，在韩国真正的生活正要开始。十一名决赛参赛者正忙于准备来到首尔后的第一次外出。他们前往了 Cube 娱乐经纪公司的总部。I'm a big fan of Beast, so stepping into Cube Entertainment is like stepping into dreamland for me. Hurry up! Really excited because we're at the same place where 4Minute Beast Jonas they started their you know whole journey to become a singer. 究竟在这东亚娱乐中心的总部里，等着他们的是什么样的全新体验呢？Being a trainee in this entertainment, it's like you won in a lottery. Cube 娱乐里七位顶级的专家，他们是 Beast。Four Minute 和 Gina 的老师。안녕하세요。오디션에뽑힌
분들이시군요. 저희는 큐브 트레이너들입니다. 우선은 여러분들이 오디션에 참가해서 여기 큐브에까지 오게 됐어요. 그렇죠? 지금부터 여러분들이 어떤 실력을 가지고 있는지 노래와 춤에 대해서 저희가 평가를 하려고 해요. 그래서 여러분들이 가장 잘 할 수 있는 노래와 춤을 한 곡씩 보여주셨으면 좋겠습니다. 어, I'm not ready for this. That really scared me. I don't think I had enough practice since we didn't have much time to prepare. Shock, very shock. 因为我不知道有会这样的一个行程，我有没有准备音乐啊，一个什么都不太熟悉。지금부터노래한명씩들어보겠습니다 Jun. 안녕하세요 I'm Jun. 14 years old. 시작하세요 Yeah, pop. 이큰눈익숙나티약탄일이급더익숙한 Till now, me see 잠깐만잠깐만 멈춰서서부르세요움직이지말고오케이오케이 Gone white and now that Got your love while I'm coming 움직이 Don't move 오케이다시 유번탕행광진빠신난자독생오케이오케이자뭐다른것도보여주실거있으세요춤이나급한편인가요 Yeah. 그러니까맨처음에시작할때가만히있지못했던그런자세도그렇고노래부를때그런성격이드러나요약속익숙나지약탄일이급그렇다보니까지금그러니까끄듬이없어지금끄듬이없으니까노래가점점빨라져요춤도박자가조금조금씩빨라지고노래랑똑같은버릇이나와요 Hit me like the rain of sun 안녕내사랑 I belong to you all I need 노래가어떤노래를들어도다똑같아요지금후회인지아픈지도모르겠고어떻게뽑으셨는지잘모르겠어요어떻게뽑으셨는지잘모르겠어요Nicola, Nicola 很漂亮长得很漂亮感觉很清秀然后跳舞又很有 power Nicola 哎我觉得 Nicola 还有那个冠军相我觉得她长得很漂亮那跳舞也很甜美就比较属于 K-pop style 我觉得 Nicola 是比较那种 princess 那种感觉가수하려고여기온거죠가수하고싶은거죠네춤만추고싶은거아니죠그춤출때도음악을아예안듣는것같아요춤이랑노래가달라요상체를잘못쓰거든요연습많이해요네 I cannot show what I practiced on the stage 就是 Andy 第一个上去的时候就是老师讲的话让我们大家都吓一跳然后我们大家就是最看好的 Nicola 然后他上去也被批判成这样就是我们都有吓到这样Baby I'm sorry 너와있어도 lonely 사랑하기내가부족한거봐이런못난눈용서해요사랑좋아요감사합니다춤할수있으세요
정확해서 무슨 동작인지 하나도 모르겠어요. 제가 알고 있는 안무인데 제가 알고 있는 안무 한 개도 안 보여요. 처음 기초부터 연습해야 될 것 같아요. 아무것도 없어요, 기초. 아무것도 없어요. 실력에 대해서 본인은 어떻게 생각하세요? 그냥 재미삼아. 너무 심각한데? 맞게 했어요? 본인이 생각했을 때 연습한 것처럼? 뭐라고 말을 해주고 싶은데 할 말이 없어요. 혼자 방에서 추는 실력 정도밖에 안 돼요. 솔직히 야. 방에서 추는 애들도 더 잘하는 애들이 많아요. 근데 너무 할 말이 없네. 자스민? I mean his appearance is really quite scary, especially eyes. Goodbye, baby, goodbye. Don't so pale, but not young, babe. 아무리 말고 하지 말도 다른 노래 해볼까요? You get some right, you get some wrong. 노래가 너무 아니에요. 가장 필요한 거는 자신감이에요, 자신감. I didn't really take up singing lessons, so I don't really have much confidence in my singing myself. This? I think the best is me. My singing talent. I didn't feel any nervous. And I know it makes no sense. Cause you walk out the door. 네, 다른 곡이에요. 한국 곡. 사랑한 기억이 나를 붙잡고 좋아하던 말들이 나를 울리고 네, 같이... 본인은 참 특이하게 발성이 영어 노래든 한국어 노래든 이 콧소리가 너무 과하게 나요. 일단 리듬감은 되게 좋은데 계속 목을 계속 타고 있어요. 이거 버려야 돼요? 버릇? 그냥 그래도 리듬감은 있어서 괜찮은 것 같아요. My feelings like will be a K-pop star, not only in Asia, but the whole world. Does an angel contemplate my fate? 잠깐. 지금 셜리는 기존 가수가 아니죠? 지금 너무 표현이 과해. With every step you climb another mountain. Every breath is harder to believe. You make it through the pain. There are no boundaries. 네가 그 언니? 누가 언니예요? Trulim is older, right? 1 minute. 언니보다 동생이, 그러니까 썰메인이 괜찮아요. 좋아요. 어떻게? How do I feel about them liking my performance better than Charlene's. To tell the truth, I'm not really happy about that. I still wish that we could have done the same. But I think she will because she's really good, especially in taking criticism. 역시나 진짜 비슷해요. 두 사람이 부르는데 정말 한 소리 같아. 두 명의 가수가 있어야 되는데 한 명의 가수가 있는 거예요, 지금. 우리가 지적했던 내용들이 좀 기분이 나빠요? No, it's okay. 괜찮아요? Yes, because I can learn from it. Back in the Philippines, you know, they admire our talent. And then in here, it's just, you know, it was heartbreaking for me because it was my first time. Remember those walls I built? Oh, baby, they tumbling down. I really think that Soren is a big competitor. Yeah.
And they didn't even put up a fight. And they didn't even make a sound. It's like I've been awakened. Every rule I had to break in. Surrounded by your embrace. Okay. 다른 곡. Powerful하고 느낌을 낼 줄도 알고, 그러니까 어떤 감각적인 부분은 굉장히 발전 가능성이 있어 보여요. 표현력 같은 거는 우선은 좋은 것 같아요. 춤추는거나 이런 거 봤을 때 표정도 그렇고. 가능성은 있으나 너무 안타깝게도 나쁜 버릇이 너무 많아요. 목 컨트롤 자체가 안 돼요. 그러나 가능성이 닿기 때문에 조금 더 열심히 연습했으면 좋겠어요. 할 말이 없어요. 너무 심각한데? 어떻게 퍼퓨션을 잘 모르겠어요. 아, 여러분 너무 잘 봤습니다. 저는 사실 기대감을 가지고 여러분들을 지켜봤어요. 근데 생각보다 저희 큐브 연습생들보다도 정말 못하는 실력들을 가지고 있었어요. 이렇게 지루하고 재미없는 오디션은 사실 처음이었던 것 같아요. 한국에 있는 중고등학생 장기자랑 하는 수준도 몇몇은 안 됐었고. 왜 여기 왔는지에 대한 목적을 조금 다시 재정비하셔야 될것 같아요. 자신감을 좀 가지고 오세요. 오늘 얼굴에서 자신감을 읽을 수 있었던 사람은 아무도 없었던 것 같아서 그게 제일 아쉬워요. 여러분들은 부족하지만 또 가능성이 있기 때문에 여기까지 온 거잖아요. 그러니까 그 부분을 저희한테 좀 보여주세요. 여러분들이 이제 저희와 수업을 하기 전에 여기 큐브 엔터테인먼트의 연습생들이 얼만큼 연습을 했고 얼만큼 노력을 했는지 여러분들한테 보여주려고 하고 있어요. 이 친구들을 보면 본인이 부족한 점이 무엇인지 아니면 본인이 더 연습할 수 있는, 이 친구들보다 잘할 수 있는 건 무엇인지 한번 판단도 해보고 그 다음에 자기가 부족한 점을 더 충분히 더 연습을 많이 하셨으면 좋겠어요. Never before in my life Through every hello, every goodbye So
felt overwhelming because they're really well trained here in CUBE, and that means we have to step it up a bit if we want to be like them. And when I met the trainee, I was even more shocked because their voice is so powerful. I think I can do more than them if I will be a trainee here because I'm willing to be trained. 자, 오늘 김홍기 본인들의 실력 보여주시느라고 참 고생 많이 하셨습니다. 이제부터 여러분들한테 첫 번째 미션을 드릴 거예요. 여러분들이 해야 할 미션입니다. 11名决赛参赛者所面临的第一个任务是 K-pop stars 도전자 여러분, 첫 번째 미션! K-pop 히트곡을 마스터하라! K-pop 히트곡 30곡 중 가장 자신 있는 곡 한 곡을 선택해서 여러분의 숨겨진 실력을 마음껏 발휘해주세요. 여러분, 화이팅! 第一个任务全是 K-pop 金曲 大家都看傻了. 여러분들, 자, 위층으로 올라가 보세요. Why now? 纵使通过了第一个任务，来到这里， 另一个测试也等着他们。 보시다시피 여기 앞에 팻말들이 놓여져 있어요. 이 팻말에는 K-pop 곡들의 제목이 적혀 있지요. 여러분들이 한 곡씩 선택하셔서 그 팻말 앞에 가서 서시면 됩니다. 그 팻말 앞에 선 곡으로 첫 번째 미션을 하게 될 거예요. 노래를 부르게 될 거예요. 그리고 선택했던 곡은 다시 바꿀 수 없어요. 한 명씩 앞에 곡을 선택하도록 할게요. 终于来到了命运的时刻，在歌唱老师所选出的30首歌曲中， 11位参赛者需选出一首歌，不仅得唱得表演，还得诠释。他们的选择会是什么呢？ Who's gonna be first? Next time. Like I was like stupid for a moment. Oh my god, I already sang this song. They told us that we can't change the song, so I'm just finding a way to make it different from before. Well, only dance, but I can dance and sing. I think I will do that better than him. 我觉得他很不适合 K-pop style. 韩国的艺人就是很有那个偶像爱的感觉，可是我觉得他没有。Lins，我就赢过你的，你放心吧。 Hi Chris, I think I will do that song better than you. So good luck. At this school because of you. Davichi 8282. Beast Fiction. CN Blue I'm Alone. Girls Generation G. 21 I don't care. FS Pinocchio.
A Pink, I don't know. Taeya, only look at me. We kind of deserved being scolded, I guess. I felt guilty. 저희가 잘못한 걸 느꼈어요. We shouldn't play the tools in here, and we should follow the rules in cube. We won't do that next time. 일단 오늘 수업은 이제 기초. 뭐 몸무게라든지 키 일단 재보고요. 체력이 어느 정도인지 제가 가늠을 하겠습니다, 오늘. 일단은 체크를 하겠습니다. 예, 됐습니다. 내려가 주세요. 네, 아주 좋아요. 몸무게가 조금 나가요. 제일 좋은 것 같아요. 많이 비만. 비만이에요, 많이. 체중이 많이 오버됐어요. 네, 내려가세요. 아주 미달이에요. 자, 이거는 그냥 신체 사이즈를 얘기하는 거고 기초 체력 테스트를 할 거예요. 제가 오늘 체력 테스트 하는 동작은 가슴 운동, 체스트 할 거고요. 복부, 하체. 어깨 넓이로 손을 짚고요. 그다음에 다리를 교차를 하고 자, 이 상태에서 내려갔다가 이런 식으로 테스트를 할 거예요. 그 두 번째 동작은 자, 팔은 앞으로 뻗으세요. 엉덩이 골반 빼면서 내려갔다가 올라갔다가 내려갔다가 올라갔다가 세 번째 동작은 자, 윗몸 일으키기. 손바닥을 무릎에다가 대고 천천히 올라오시면 돼요. 하나, 쓰리, 넷, 넷. 다섯, 오케이, 됐어요. 하나, 둘, 셋, 다섯, 네, 오케이, 좋아요. 자, 하나, 둘, 그렇죠. 자, 머리 약간만 숙이고. 하나, 자, 둘, 셋, 넷. 거의 할아버지 수준이에요. 근육이 너무 없어요. 제가 1차적으로 일단 테스트를 해봤는데 뭐 좋으신 분들도 있고 안 좋은 친구들도 있고 운동하느라고 오늘 수고 많았어요. 수고하셨습니다. 오늘부터 이제 저희와 같이 보컬 수업을 진행하게 되었습니다. 보컬 트레이닝을 맡고 있는 김의정 선생님입니다. 김성은입니다. 민하나입니다. 안녕하세요. 목에 대한 이제 평상시 관리법이에요. 첫 번째로는 몸이 피곤하지 않게 할 것. 두 번째로 수시로 물을 많이 마셔줄 것. 가장 중요한 거. 여러분들이 평상시에 말을 할 때 큰 소리를 내거나 목이 아픈데도 불구하고 그거를 생각 안 하고 계속 얘기를 한다거나 이런 습관이 정말 나쁜 습관이에요. 호흡을 앞으로 쭉 뱉어야 돼요, 보컬은. 여러분들 노래 들었을 때 이 두 가지가 가장 많았어요. 첫 번째, 여기서 소리를 내는 거. 아, 이거. 두 번째는 아, 아, 이런 거. 아. Okay. Look at me. 아, 에, 오. Okay, let's try. Okay. I didn't even train by any professional teachers. They're so good. I learned a lot from them. 차, 쿵, 쿵, 차, 쿵, 차, 자, 준비.
She told me some criticisms that were really, really harsh for me. So I was actually nervous when I was about to have my very first vocal training. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 2, 4. Kung, kung, 4. 1, 2, 3, 4. 虽然很就是有点凶啦。 但是还不错。 It turned out that she was really nice and she was able to help me improve. 한국어는 자음과 모음이 결합해서 하나의 글자를 이루게 되는데요. 한글이란 한국어의 표기 방법인데요. 모두 19개의 자음과 21개의 모음이 있습니다. 아, 여, 리아를 써면은 있는데요. 21개 모음. 우, 여, 요, 이. 아, 어, 우, 우, 이. 수고하셨습니다. 피곤해요. 안녕하세요. 안녕하세요. 큐브 엔터테인먼트 이제 댄스 마스터고요. 춤을 배우기 앞서서 일단은 기초 체력이 제일 중요하거든요. 가수들이 노래를 부르고 춤을 출 수 있는 건 체력이 제일 중요한 거예요. 그거를 측정해 보기 위해서 음악에 전력 질주로 한번 뛰어볼게요. 최대한 힘을 발산해서 뛰셔야 돼요. 자, 이제 한번 천천히 뛰어보실까요? 뛰어보세요. 자, 빨리 뛰어보세요. 빨리 뛰셔야 돼요. 지치지 마시고 빨리 뛰셔야 돼요. 다리를 더 빨리. 편안한 안무와 퍼포먼스를 하려면 친구 왜 그러세요? 就在这个时候，管玉正失去平衡，蹲了下来。下一段，究竟他遇到什么样的危机？当晚，经纪人脸色凝重地集合了11位参赛者。 친구 왜 그러세요? 어지러워요? 因为其实我不知道什么有点贫血的现象那我那时候就是然后再加上我一定没办法就注意听他说什么那渐渐我头就开始晕然后我就看不太到就是很多影子出现在我眼前那我就躺下去了 지금 뛰시는 게 그냥 걸어가는 느낌이었거든요 저는요 저 수업 때는 좀 이빨을 안 보여주셨으면 좋겠고 제 허락 없이 물도 안 드셨으면 좋겠고 웃지도 않았으면 좋겠어요. 장난식으로 배우면 저도 장난식으로밖에 못 가르치기 때문에 좀 진지했으면 좋겠어요. I really didn't know. I did that before he told us not to drink without his permission. So after hearing that, of course, I didn't do it anymore. His talking style or acting style is like yeah, it's good. 그대로 앉아볼게요. 몸이 기울어서 이렇게 앉는 게 아니라 엉덩이를 뒤로 내린다고 생각하셔야 돼요. 앉았다, 가슴 한번 내밀고 앉았다, 가슴 한번 내밀고 해. 세븐에 1, 2, 3, 4 1, 2,
쓰리, 포. 투. 아, 노. 정확하게 딱 가슴만 내밀고 수그리면 안 되고 일자로 투. 지금 다리가 더 앉으셔야 돼요. 자, 더 앉아야 돼요. 힘 있게. 와. 투. 와. 지금 제가 봤을 때는 너무 못하시는 것 같아요. 지금 되게 소극적이세요. 춤이 절대 안 늘어요. 뒤로 누워봐봐요. 다. 누워봐봐요. 누우세요. 자, 다리를 30cm만 올리세요. 자, 들어 올리세요. 처음 배우는 거라서 긴장감이 조금 없는 것 같은데 소극적이게 하거나 수업에 지장을 주거나 수업 시간 때 빼버릴 거예요. 다리 들고요. 이런 것도 못 견디면서 재미로 지금 배우시는 것 같아요. Winning was obviously horrible. I cried actually when I did that, but you know the sweat and the tears are like exactly the same. I wanna cry a while ago because my hips is like freezing. I can't lift my both feet. I didn't experience that before. 이 정도보다 더 힘들어질 거예요, 춤추는 게. 다음 수업 때는 정말 자신감 있게 즐겁게 수업한다는 마인드를 가지고 꼭 오셨으면 좋겠어요. 下周，趴在路上快点！在深夜里，从楼下传来的集合命令。놀러온거같아요。下周告诉您，究竟发生了什么事情。